Andala gri donga. Anaroskode kirokom dakengore. Songni manderang noksilengba cha·kokade cha·kokan. Nini ra·na nanggen. Bagan barirangkoba niatna nangaha, matchurangkoba dataria. Jara dakare songni manderangba. Salba gripanga, da·ode anaros cha·ona, penti simis gangijagiparang, ningtaptargi gurigiparang, anaros cha·na guri bingaro, nina nanggen anarosko. Minarangkoba cha·ana guriarenga, cha·ona guriarenga, nina nanggen da·ode anaros. Ia ganggusim chikpilirang chingni nina nangadia. Rang·si badade dang·keprangko jaga sae donangno anaros bagano. Jen aka anaros aka baji chipi dongkana. Engaba engetja nongoba. Baji chipina sungna jan ma·go pagba sandi kana. Din jaga sana nanggen anga pangna pangnan. Anga ganggu chikstapi chikstapi anarosko ge·enga. O, bisongna lengta dakbarna cha·kana ge·e donenga. Da·ode anga jaga sakgimna dongen nokchina donga. Anaros cha·na nanggenko gipin manderangni baganiko. Baganrangchi. Jama manderangko ong·a. Bipangde bang·aming dakgipa anarosko nikjaenga. Smilade smilbaengming mina gitchak gitchak. Bi·chanide anarosba dongarenga, bye bye. Bi·chania kirokom dakeng uiba chola gitchak gangipaba sanming. Ningtaptaoba guri binga anaros cha·ona. Gitaba nika, pentiste ganja kambia. Ganjan pentiste. Anga tik ka·gen mandiko. O, na anga pangna pangna nangi. Anaros baganango. Pentis gangija gangija na·an cha·o. Aya, angade on·tisani pala duk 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 ne. Ayo, neng·jok. Ayo.